ឡូវបជាញាតិលោកមានតាបីតាបកើកូនមកញោមមានកូនប្រមាចោលតាពីកូនទៅវិញតាយ៉ាងហើយមានតាគ្រប់រូបចង់បានមិនថាតែអ្នកម្ដាយប្រកបបងប្រុសបងស្រីប្រចាំដើមទានប្រធានផងថ្ងៃនេះទេលោកយាយលោកតាតអោបានសោបានសិកាសកម្មាណាអ្នករសាបច្ចៈត្រីអោសុទ្ធតែអរិយកសលទៅអ្នកសកសលទៅអ្នកសំសលទៅអ្នកមិនសំសលទៅដែលមានកូនភូមិចៅសត្វសត្វដែលមានកូនណោតាមយ៉ាងហ្នឹងទី1កូនកូនណោចង់ឲ្យបតិតាប្រុសស្រីតអោដែលកូនកូនណោខំកាត់ត្រីពេជ្របីវត្តនីការឡើងទី1សក្កាចាំពីណាក់ទេតិចង់ឲ្យកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់នឹងឯងគោរពបំរើស្រឡាញ់មេត្តាបិតាអូច្រឡំសាក់កែចាំងទៀតណាស់ទេទេអញលោកជួយធ្វើកិច្ចការងារធនក្តីស្រាលក្តីចូលសន្តអត្តកម្មទៅអោយណាស់នោះវិញមែនតែនញោមតាមតែក្មេងទី1បតោនៃសាំងក្រេសាមិកមើលថាបល័យអង្គសិនកិច្ចឆាំងនៃសាំងក្រេសាមិកកុលវងសាំងកបិសាមិកទាយាចាំបតិបច្ចាមិកពកកណាំងអនុបតិសាមិក5នឹងញោមទី1បតោនៃសាំងពវិសាមិកឬក៏ពវិសតិមេតាបៃតាចង់ឲ្យកូនចៅទាំងអស់ពេលដែលលោកចាស់ជ្រាលត្រុតត្រងទៅស្ថិតនៅក្នុងបច្ច័មិច្ចបច្ឆំអ្វីឬក៏ជ្រាលអ្វីផ្នែកកសវានកម្លាំងកញ្ចក់សោនោះសង្ឃឹមថាខ្លួនឯងទៅណាក៏ជើងបៃទៅណាក៏ផ្នែកគួរនឹងសង្ឃឹមថាមានកូននឹងជាទីពឹងគណៈស្នាអាស្រ័យសម្រាប់ដាក់តៃវត្តឡងផ្លូវតាមមកណាចិត្តស្អីឆ្ងាយក្តីយុទ្ធប្រលុកពពីប្រពន្ធគ្រៀងអលឹមសិទ្ធិសិទ្ធិនោះក៏បានដាក់កង់ប្របាក់ជីម៉ូតូនោះបានកូននោះគ្រៀងក្រាន់ទៅវត្តក្រាន់ទៅស្រាប់ផងគេបានកូននោះទំនុកកម្រោះចាំបៃបាច់ខែរសាគុកអាចតែបាច់បោកទូបាយទូទឹកលោកចំណៃត្រីសាច់លោកកសិការសម្ពត់អាវសាវសបៃនោះសម្រាប់គាត់ប្រើប្រាស់បតាកាលគួរគេគាត់នោះធ្វើឯងឡើងកើតសម្រាប់នៅក្នុងប្រទេសដាក់បានឲ្យអត់ញោមញោមនេះមិនទៅកើតទេព្រះរាជាសពនិយាយទៅចែកឲ្យទៅជំនាន់បន្តនេះញាក់តើដល់ពេលអាត្មានឹងយើងយ៉ាងបន្តិចទៅរសាព្រះមហាឧបលីនិងព្រះមហាកសបខាងត្បូងខាងត្បូងកពីព្រះអង្គលេខជាមួយម៉ៅណាអាត្មានៅ2កពីណាឥឡូវគាត់ចាក់មកកពីផងយោអញ្ចឹងមកកពីមួយម៉ៅ10នាទីឧបលីឥឡូវអាត្មា2កពីវាស្មើនឹង2ម៉ៅ20នាទីអញ្ចឹងនិយាយព្រាមបើកំណត់ចោលអាត្មានឹងលើកចោលខ្លះអស់នៅសល់តែអញ្ចឹងអ្នកនៅកណ្ដាលចូលមកខាងមុខ8មុខកានណាកំអាលបបោយោមិនជាតាន់អីប្រមាណចាំមក7ចាំយើងអោឥឡូវមកប្រមាណហើយញោមចាក់បងហើយចាំមកបើចាប់ឲ្យញោមហ្នឹងហើយរស់ណាសាធុបបីអានទៅរស់ផោះរាល់កំរងមានណាញោមវាយផ្អែផ្អែញោមប្រអ្នកខ្លះអត់ចូលវត្តទេញោមមកធ្វើអញ្ចឹងបានផ្អែគួសាររបស់គាត់បបីណាអាត្មាធ្លាប់ទៅទេសនានៅភូមិមួយបាច់លើកឈ្មោះភូមិទៅបោះថតចូលដាច់ទៅស្ដាប់ទៅក៏អៀនគាត់ប្រសក់នៅស្រុកនោះណាញាតិញោមពេលគោរពទៅបូជាគេជ្រះថ្លាណាស់នៅខេត្តនោះបើថាស្មោស្អប់ប្រកបទេសនាអត់មាននរណាឆ្លៀកអោខ្មៅស្លៀកអោខ្មៅអស្លៀកអោខ្មៅឬស្លៀកតែអោសពាក់អោខ្មៅតាតានិយាយស្លៀកពាក់អោសស្មីស្លៀកអោសពាក់សពុកខ្មៅទៅពាក់អោសស្លៀកសពុកខ្មៅឲ្យដូចគ្នាទាំងអស់យើងស្រស់គ្នានោះណាស់តែមើលទៅស្អាតតែមកហើយគោរពបាត់នមស្ការអីនោះសូមទាំងអស់គ្នាប្រែប្រែទាំងអស់គ្នាអាត្មាជ្រះថ្លាប៉ិនអាត្មាទៅប្រមាណដល់នៅក្នុងនោះឃើញមានម្នាក់អត់ចេះស្វាយគុំនោះអត់ចេះរបស់ញោមគាត់អាយុប្រហែលហើយជាងហើយតាមទៅសួរគេទៅចិត្តហត់ហើយប៉ិនអត់ចេះផ្លាយកុំលោកឲ្យតែពេលលោកមុនទៅដល់ពីងើបឡើងក្រេះក្រៃគ្រប់គ្នាចោលឆោចាំទទួលប្រគេនផ្កាឈូកផងការលេងផងអ្នកខ្លះគេមានផ្កាលេងគេប្រគេន5លេងទៅអ្នកខ្លះគេមានផ្កាឈូកប្រគេនផ្កាឈូកទៅអ្នកខ្លះមានផ្កាយកកណាត់បញ្ជូនប្រហោះប្រការរបស់លោកទៅអាត្មាជ្រះខ្លាណាស់ក៏ប៉ិនតែសម្លឹងមើលទៅឃើញម្នាក់របស់ណាក៏ឃើញមកគាត់ដែរបានតែពេលលោកតោកដល់ឃើញគួយទៅលើតោកឯងកោតាក់តាទៀតចៃមកបាយគុំប្រមាណបងអាត្មាសង្កល់មកឃើញមកគាត់រហូតដល់បងណាក៏ឃើញដែរស្រាប់តែថ្ងៃនេះទៅម្ដងទៀតទៅមកទៅប្រមាណថ្ងៃមុនដល់គាត់ទៅប៉ុនតាំងខ្មោលម៉ាននេះយេទៅជួយប៉ុនគេតាំងពីប្រឡប់ដាក់ឯងឡើងព្រាតព្រោះតើទឹកខាងដើមអាត្មាធ្លាប់បញ្ជាក់អោ13កៅឡើងមិនហើយញាតិញោមដល់ថ្ងៃនឹងយកមកស្រាប់តែប្រសោះអាត្មាមុនទៅដល់រោងខ្ញុំចាដាក់ក្បាលមេព្រោះព្រះអង្គគ្រូមុនមកដល់ហើយសុំយាយយាយងើបឡើងក្រោកទទួលយាយយាយមិនតានបានងើបផងគាត់ស្ទុះរកតែមុនគេទៅអោបជើងអាត្មាជាប់អាត្មាទៅនេះមកកំពុងនេះដាក់ក្នុងចាក់ហ្នឹងណា
นักลงจัดตมาปงานบ้องได้เคยกวาดมาแฟนกบมาสับสกูสามสายจังไงนั่นทำให้กระตุ้นหล่อนะตอนทำในเด็กผมตาละเพียงก่อนยัยกันทำในกวาดสังกัดมาเอาจืดจับหยองกันส่งทบายกุ้งส่งทบายกุ้งไอโตไอ้ดอยนะอาตมาจะสาธุไปให้โยมเอาบ้านมาจะเหี้ยเอาเจอมวยจวบเพียงนั้นกันนาสมทวายกุ้งจ้าไปโปรเตียตาบ้านไอ้จ้าท่านกอดกันแล้วตอกไอ้ก็เอาไปเอาโลกนิมนต์มาตอกไอ้เจ๊งบ้านไปจะไปจะเหี้ยหดตาเอาเจอจวบเพียงนั้นเอาไปปีกโยมกันนาสมทวายกุ้งจ้าโยมอาตมาเจ็บนะเคยแต่เจ็บเออสั้นน่ะจะหกซาตัวเจ็ดทวายกุ้งเจ็ดเฟอร์ปอนเจ็ดสไลน์โลกอัตมาจองเอาจะโอบละโอบวยใหญ่ใหญ่จังได้เออสั้นน่ะพอได้การปิดตัวหกซาเนี่ยล้ำแมนอยู่ตัวตาโจชีดน้ำเก้ากายจะก่อใครเนี่ยปะทะไปชายสุนลอมชายนิดกอกจากอกชาติพี่อ๋อสุดได้ได้บางไปละปนละโกนมาลองอัตมาจะเออมาลองเลยปะพัดไปโจชีดน่ะไรจะปิดตุ้มไปมาปนสลอสเงาปะออกตัวละโอบนะกับเพียงสาวก็เอาต้นเมียได้ถึงห้อยบ้าผู้ยังครับถึงห้อยบ้าก็เลยจะเอาไปสับไอ้หน้าไอ้หนุ่มแมนนั่นยังห้อยแง่ลาเพี้ยนการเป็นตัวโจจีนนั่นจะไปต้มไอ้สโลสุดเพี้ยตาละโจจีนนั่นเก่ากายจะมาปอกจานปอกนายปอกตุ่มตุ่มไปเพี้ยนตัดเต็มที่อ๋อแมนนั่นยังอย่างนั้นอ่านอ๋อหลบห้ามเอาลุกแล้วจึงลุยออกตามประการนั้นเมียตัดสวรรค์นั่นนะห้ามเอาลุกให้ห้ามเอาใส่ไปเพียบตรองสิกขาปฏิปังโยมสองสาวปังตังนะไอ้ปานพระองค์ห้ามไปใส่โจชีนนั่นหรือลอกสติ๊กนั่นแรงตังเลยเดียร์เวนสมาไปยังเอาไอ้กุศลกุศลตรงนี้อักกุศลตรงนี้ประมาณกุศลกุศลโดยองค์เนี่ยนั่นเราเอาหน้ามาสัสไอ้เม็ดฟูฟูนาได้สกปรกของเนี่ยของตัวควายเทียนงอมแล้วนึกไปเจ้าเตื้องมาตัดสอบต้องสู้แบบมาเรื่องสลอมาหาไทยลูกไทยเป็นแต่แก่ปีนี้ยังเชื่อแก่ไปนี่แก่ไปยูยูแก่ไปอันนี้ยูมาโดนนี่ยมเซิงเมียนเนี่ยไอ้ก็เมียนมาโดนใช่แบบแข่งได้ตัดรอบตัดเต็มแต่แก่ปีแก่มวยแก่ปีแก่มวยแก่ไปแก่ไปอันนี้ยูยูถูกมาโดนอะไรนั่นไปเจ๊เย็นโยมไอ้ยัยยัยก็จังนะนายมีปานสับแก่ไปแก่ไปอันแม่ยัยมีปานสับเลยไอ้ตาลบานสับตาต้องหรือยังเขาไอ้ใจมุดแก่ไปอย่าเพียงยุ่งมันไม่เคยแต่แก่มวยตาไม่เกี่ยวกับล้างเมาจับไอ้แต่แก่ไปนั่งไปทูลเมาไงมองแต่ไปร้องไอ้ตาเลยอับยิวเมาลำบานแต่ทูลยิวมาแต่แก่ยิวมันคอยมกจูบผมแต่เพียงไปทูลเมาแล้วมาสุดท้ายไปมันไงเต้นนั่งยิวจับก้อนไปให้ที่สามสิบตีเต้นจับไอ้ไม่เต้นอะไรนั่นไปแจ้งเย็นโยมสมัยปีเรื่องเมียตาผมน้องเมียตาไปตาโกรธรูปแต่พอเข้าโกงเมาจิตจำโกงเมาขมิ้นโกงน้องไอ้เก่าไปจ้องอ่างไปโกงแผลมันให้โยมตีมวยนั่นก็เอาในสังถุวิสามันจ้องเราโกงเพราะใส่ใจเพราะใส่แต่ว่าจิตจำตลกเราไปไปแทนใจโกงไอ้จะไปลบจูนไอ้ตะลงอยู่ในใจใส่เลยการกระทำการกระทำการสกปรกการสาวใส่เราไปในลบกับมันต้องไปไปช่องไปไว้ในจีรีไว้ในกระสับกระนั้นไปตกเศร้าเติมงานกับในไปเติมงานกับเชียงปูนะเตือนงานกับในกุ้งเตือนงานกับจูนไปนั่งจ้องเราโกนั่งมือไทยระซาตัดไอ้ไทยระซาไทยตอนก็มือไทยระซาก็เลยไปดีก็เพื่อไอ้แรงตาสัญญาเลยมันกระเตือนงานกระเลงตาเตือนงานกระเลงตาก็สุดต้องโกนใจโปรไฟล์ต้องจะไปไอ้ไทยระซาลงต้องเลื่อนจะสาบตอนอย่างนี้โยมต้องเลื่อนจะนั่งติดเตี้ยเหรอไปดูเรื่องเงียบกุมได้ไอ้เลิกไปแจ้งเนี่ยโยมตีมวยนั่งจังตลอดปีๆนั้นไอ้กระชังในสังกระสามิจ้องไอ้ก้นเจ้าปลอดใส่ปอกติดตามปลอดใส่แต่ก็ไอ้กวาดคอมโตเตคอมปากาคอมติดจังลงรองไอ้ไอ้แอร์ซาตั้งตาเป็นเลวไอ้ไอ้โดไอ้จูนเราจะสักซานเลยโซไฟเราเป็นไอ้ผู้เชี่ยวเราลงเราชอบจับปากทองไอ้ต่อยอมลุกจับปากโลกไอ้ต่อยอมผู้เชี่ยวไรจับผู้เชี่ยวไรต่อยอมปากยามปากโลกปากยามปากลุกมันตัดใจงอปากไอ้รอคอมันละปากละลังจะออกยาลังจะไอ้จะต้องตีสลองไตรองไตรองไอ้ขาตะการรองไอ้ขาตะการตามสู้ออกการสถาบันงานมวยสักสั้นแต่จ้องไอ้โก้ปลอดใส่แต่ก็ช่วยหลอกไอ้การทมไอ้ซาไอ้กิโลนั่นลงจากเตือนนั่งจีเรียมแมนแต่ก็เป็นไม่ไม่ยอมจากคำลงไอ้ยืมไอ้ยุบไอ้จิ้งเอาจิ้งเหตุใดการเทียมแมนแม่ตังเหตุใดการปุ๊บเอาแรงเอาเทียมแรงเข้าไปแรงเข้าไปปั้นแต่ผมมือปากเอาเลือดไอ้เลือดจืดมาแมนแม่ยุบ
mẹ nhôm cha dương ngày nắng tươi thì ho có chặt cha ấy buồn ông lên ca để thật lên ca tắt đầu lưỡi tắt đầu lưỡi chưa lưỡi tay này mình thả mũi nó được phai trắng anh có anh lúc này muốn nhổ còn lâu kéo anh thả mũi mình chặt anh mày mày chặt tay thì nó phải hơn mẹ mẹ nhổ nó đương chân nhổ bạn này nhớ bạn đừng ngoan tê đừng tay kia đừng ta anh muốn tính thương tính tua lại bạn này còn mang chất đi lá nó nhổ tan vào ông sầm này bạn không biết là phải tăng chỉ còn mang chất là tê ai chất đang chịu cực hiểm, chất đang chịu thông, con được sao, ba cái con, cái tôm, cái sông, cái sọc, cái tục, cái miên, cái chùm ơn, cái miên, cái xa sông, cái cao bị chất từng ọc. Tôm nó, cao bị chất sông, cao bị chất bông, cao bị chất ba, cao bị chất mềm, mà dây nạc bia bằng nhà đó. Cao bị chất từng ọc nhôm, chất đang thông mắt sống khăn mắt, lang mắt chất nè. A cái trốt trốt thì mắt cơ lơ thì chất đang lang đã mang cho tôi tê xa và tìm nghiệp. Tới sân anh được có thịt sang nơi nóng trong diện riêng. Đó là tới ở phía con khơi. Nâng tới lại tới các nơi chạm chạm con vùng mốt cặp tê mà cả lộn chắc. Nơi chạm trong cả nà, nơi chạm trong cả nà hỏi có một tập tu. Át má chọc lan nơi chạm này mình. Nơi chạm chạy dù tớ ở cái chọc lan. Nét xong tiên mà nét còn nghe câu say mà nét khâu câu để giúp ai chung tờ cho nàng. Đó là quạt lấy cơ át má ở cái chọc lan. Và nó là con quạt nó có xong át má. Nè, cũng hay cái sông lúc đang là bàn, sông lúc đang là bàn. Nhớ nè, sông lúc đang là bàn. Ở tập mấy cái cương lô của họ khó việc lại. Ây, tao là lát. Nhông nhiên tơ thì ơ, nhông hai lô. Nhông nhiên tơ, anh còn là tao, sông chắc mắc tay xìa đó, sông lúc không? Nhông nhiên tơ thì ơ, nhông nhiên tơ, nhông hai lô can á. Nó ơ, nó có âm hành, có âm hành, có tài khó ở đó, sông lúc không? Đạt mà lưu sâu chấm gần đây càng đặt thang có tọa con ai co lấy cái màn nghệ nó khơi qua đặt thang tọa con ai co nó ai chứa có tay gọt nên là cái luôn cái tay mà thang tâm tâm được lâu ác chứa có được tọa con mà mất nhốt nè thang của ông được chết thằng làm chết với một thằng nó làm chết anh được ngọt tiền cài nhiệt nhôm ông mà sạp và thò tan ông mà tôn con tan sắp và chất thì nè tiền màu và ông ngày nâng màu con mình chất chỉ sự thiê chạc ca nó máu mềm mà anh ấy bao nhiên chất chỉ con chất chỉ và sao chất chỉ mang con sợi xua sợi mà đang xong nhiệt nhôm ngâm lòng tôi tròn thác sạp và thò tì xa rõ màu thế ấy có nhiên thì chất con chất và sao mà con mà xong chôn con vô mà chạc ông con ngày mấy nó còn con mà chừng mà tăng chê tì xa lôi tì mờ lắm mà anh ấy nhôm ấy bậc miên chặt chỉ con chặt chỉ cái sao sa bậc thọ tì sai cho tư còn mình không bậc bò dùng chặt làm con o mà chăng à ấy còn mình không bậc bò o mà chăng bậc miên chặt chỉ con chặt chỉ cái sao không o mà chăng ấy còn mình vừa tập chặt pi sòn ai mau thiệt đấy nhớ không rất là chặt cái chuyện nhẹ nòng được không lớn nó còn mau về chăng ấy cho cả một thế bậc nhiều mình mà tao quen phải cần ngoan lên cho bậc lớn vì chạy nhiệt nhau từ nước ta nhà tỷ bi con trai pro xây được ốc đại biệt đa bây đa của cạc màu nó sắp để cho mà con trai pro xây được ốc nâng ấy mơ thai là xa qua cái tỷ bi nhưng cho mà chuối cách tử đẹp ngôn cái xa thay ở phì lô chỉ lột tay chỉ lột chương lột mà đo mót để lột và cạc màu chương để lột và cạc màu tay để lột và cạc màu lương để lột và cạc màu ngay để lột và cạc màu để chia để lột và cạc màu tua luôn tầng mô sốc để lột và cạc màu tầng hoa ấy đó là bậc ngay để lột và cạc màu ai liên ngay đó ai dọc ngay ta sầm lọc ta sầm lọc hạ lô mót để lột và cạc màu lọ hái bay chỉ dọc ngoan để chia để bị chào hạ lô để chia để lột và cạc màu ai mà chết sắp dọc chia tầm rắc sắp ta mía ta bay ta lột ta ta lấy ta cao ta ta cao ta lấy ốc chay sắp ốc chay vô chật tục nặng tay để lột không ta cao mò hay không bằng bò hay không bằng ngon chương để lột ta cao mò hay không bằng bò hay không lúc cốt không liếc không chút không bằng bò hay không ngon không nặng là hốt đau dần ta lấp chương lấp tay cầu tiết sở lại cầu nặng tay bay chỉ vô tay vô chương để lột ta cao mò để lột sở lại lột nặng ngon xong bay thì sở mau vui viên lơn bàn vô tay đu chương với tục tọc và thạc lột chẳng lột ốc chọn bàn thế chẳng ba tập phê cái lô của cao màu nó to phê lô chắc tâu dô phê nó tự mơ khai là sàn lô mơ mai quạt khoai ấy mơ âu quạt khoai ấy ố khai nó khai chai ra cái đầu á chẳng dương mơ tạo mơ tập phiên âu quạt khoai dương loa phê ấy tất tạo bên bên phiên và bà là con dương là lâu mình bàn chẳng ai nhô ca tiền con tập phương cao ố chắc sài tự yên con phí thích chọn tự mô tập tập phiên cao mềm mẹ nhô đó là ba tập phương cao hỗn chặt bay cuốn cái sợi nó bị ông so tinh tất sợi bao tay tinh tất cái lên từ ngôn tập cái hàng cao đó ba nào
tu nó sợ anh nó con phong ơi sẽ tư ấy còn ai con tình luôn tất tất tên nó màu xa chà màu để tất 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 mơ lốp cục sụp ách ách lốp nó thay ra xa lốp cục lốp mơ lốp thay ra xa lốp bay lốp to lốp po lốp hoặc tập bê tân áp chết đây chai đây mơ lốp xma nó sửa mẹp lên sửa mẹp xay hoặc lệ tạc cục tạc mơ thay ra xa bia ta bày gà nâng ạ chắc thì quý nó cho mà nhớ chui cạch ca thuộc đây xa ở đây cũng bia ta bày ta quý để lốp chạc chữ điện tử đó là quý tìm bày cho mọi con trao cực xây tầng ông cố đồng nó có thông một phát tìm bày tầng ông nhớ trong một câu chào phật say thay là xa phun phong phong từ câu sau là nào bọc con nhôm nhôm từ ông chồng bàn chân đấy bọc tia hoa từ câu bọc quát quát từ lõ quát từ rong ướt quát từ thóc quát từ cá quát từ miết quát từ hán chất ao câu từ câu bọc quát nó phải biết xa câu là xa bóc là xa tay câu thế mềm mềm nhôm nắng từ lúc thọ mùi đó là mùi tiết trong một câu thay là xa kề chốt kề từ nhôm phun phong phong từ câu quát từ phong quát quát từ đông mà bóc quát từ kề sờ sờ quát từ kề thang tru sai như nó là om á mà nay chết từ lui từ thọ tập quan sẽ cặp kê từ vai nặng từ tay nay chuông tọt tay quay từ nấc tọt thẹt cặp chặt nặng từ tay chết từ lúc mà nay chết từ lúc mà cúc chết squall rock chết squall ra chết squall chắc chết squall tung chết squall bom chết squall ấu chết squall cốt chết squall trao chết sải nhiệt chết sải mất nhiệt sải sập bóp bóp còn nay ở đất miền Nam còn kia miền Tây chắc kia sẽ sao từ tu sai dương lõ chóc là câu bóc luôn nó to là kia sọc là câu nó chóc là câu thay là sang từ miền từ lo mà nó pin miền Nam bay đà nó đầu kia sạp toàn là bao nhiêu nhớ toàn hả ý mà toàn nó thì con đặt đây nó lại chọn chọn nó lại chọn ạch mềm tên ông mềm tên nó thay nhiệt nhô một lứa rồi bị nhọt tích nó bồng nhọt tích tê ra tao sẽ cái đây chứ là bấm nhọt tích đang xa bàn bàn nó bồng bàn chăm chụp thì ngày tối tiết ở cửa xa bàn bàn nó chăm nhọt xay ác tinh và thoa chắc xa cơ nhô ạch mai dự tinh và chạy nhiệt nhô một lần ở cửa chứng mau đây hướng cửa sâu lưng ăn thì thoa nó một bàn tiết chạm tê xua tóc ta là còn tê xua tóc mong một pi nhưng tê là ná đặt ma tê hai ấp chút tê xua tiết tê nhô à lớp phải chạy nhiệt nhô cử ước ba nhà hát tìm bày nâng ạ hai là xa bùi phong phong tờ câu kê chú bốc cách tờ vô bỏ lộ nó ao ngôi nâng là bay là tư sọc dài ào xa tơ có miền chú hỏi ở đâu hay có miền này hiện đang chọn phải chạy nhiệt nhô là tiết ta là còn bay về chứng ái cũng miền ác tờ nây tờ lông tờ liên đắc tê mà kẻ tiết không ở bị chặt tì bay và nó trôn tì buồn tì buồn nó thay là xa nâu kê mà bắt bỏng lô với bị thay là xa kê chứ một cách để vô phương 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 tầng con cái thay là xa thử học nhu ốc tìa ho ta mà nay là phục bê đề ca con chỉ trong con nó không nằm ở đây liên cho một viên tù sở con xa mấy hơi tay để viên thôn thoát thông tiết lo cái sống đắt kê à con nó chạy vào ầu con nên mình nghĩ là nó thở tục tìa lắm cái to thay đo lắm bao nhiêu toàn thở được thở thì do ta lên thì dễ dễ đôi kia chắc cái to thay đo ngay bằng cái lo to thay học nhé đang hết đang nghĩ đang làm hết chúng ta thì muốn lọt vô đây mặc ăn vô bay mặc không có to mặc ăn tiếp vô mà sát chế pi sát tăng tập bị phun kia vào nhà ông lâu đau quá là của anh quân tay bay cua cả lâu chạy chọc cái bé chạy ôi chạy chọc ai chạy chọc vào đó à lâu đó là từng nơi quen tới con cái cục lan tới còn lại chọc bị lơ lan chi lơ lan sóc miên chưa say sóc còn lại chọc bị lơ lan bao kia lan mà tôi anh được chọc cho cái ngon ha anh nói cái co tay ở đằng luôn con trẻ nhôm nghĩ gì nhôm nghĩ chưa cái miên nhôm tôi không nhận ai chăng á nhưng lần này nó sắp tập bị chung là ao tôi út nó nhiều ấp miên đưa ai là o tê dây dây nó bị một cặp ma ma che tại nhau bị đôi khi nhung nhung che tại nhau bị đôi khi chọc cổ ta mà đón ai ai chưa sót chọc cổ ta mà đón sẽ tạo pet thì mình đã nhung bị do máy tâm chọc cổ mà đón pet thì so em câu này cả cái cả u dây nhung bị chọc cổ nghĩa là nuôi chặt chọc như ở lại về nhóm ấp tiêm đấy rất là dịch tục rồi mà là lúc chơi bị ông tài nhà dân tìm buồn đấy nè ai đã xa trọt mà đặt kê mà đặt ở lúc chạy cao nó là nấu cùng vông ớt kia ho thằng ai có chạy sai ao mũi ở đâu sai chạy mê cô mùi một phiên mũi ở đâu mê cô mùi một phiên chạy ao xoài phi ở đâu ao xoài phi chạy ao đâu phi ở đâu ao đâu phi chạy của bao phi nơi của bao phi chạy sai của ngàn phố ở đâu có năng phố
បន្តែមិនដែលមិនអោយយើងប្រើប្រាស់ទ្រព្យនោះទេអត់ទីហោថាបច្ចៈតនៅ2ចែក2កោនៅ2កោកាលសិនជាលោកចែកខ្សែហើយយើងគិតតែលោកខ្សែនោះដើម្បីយកដើមទុកប្រកបអង្គរបស់ជាមួយជួយដល់ឲ្យបានគ្រប់ធានក្នុងការតកើហើយចាំទឹកខ្សែ3 4អស់មកវិញអានឹងអីទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាម៉ៅក៏ចែកខ្សែឲ្យ2កោកាលទាំងបាន10ថ្ងៃផងឬសូមពីទៅលោកអាខ្សែ2កោនោះឯងក៏ទុយលេខអស់លីដែរប្រហែលខែទៀតឬសុកមេលោកមេគោមេពពាលបាក់ទៀតយកទៅណាទីចាក់ក៏ទុយលេខអស់ទៀតដែរប្រហែលខែទៀតអាដាមស្វាយដល់ដុំទីរបស់ផ្ទះនោះលុបឲ្យគេអស់ទៀតណាដល់អស់ដាមស្វាយដល់ដុំនោះលុបផ្ទះនៅផ្ទោមកដល់អត់ចង់អញ្ចឹងទេយោម្ដាយពុកគ្រប់រូបចង់តែឲ្យកូនចែកកវលឲ្យទីចង់តែឲ្យបានកវលមកវិញ100កវលមែនមែនយាយចែកខ្សែឲ្យទីចង់តែបាន200ខ្សែមកវិញមែនមែនយោអារឿងប្រខុសជូនយើងអត់មានអ្នកចង់បានតិចទេមានអ្នកចង់បានតិចទេយាយយោអត់ទេមិនចង់បានតិចទេឲ្យមានយើងការពីបាយកកតមកឲ្យខាងផលស្រកខាងគ្រប់ទៅខាងមួយតបានក៏ត្រកស្រាំងហូបអូហើយឲ្យអ្នកផ្ទះយើងនៅស្ដាប់ក្នុងរចនិតតែតិចតើបរានបោះខាងស្អីទៅយើងគ្រាន់តែឲ្យតិចវិញតបានខាងស្អីហើយសម្រាប់បច្ចេកផ្ទះក៏ដូចនេះឲ្យមានខាងស្អីនឹងខែខៅឲ្យទីបច្ចេកផ្ទះតិចបានគឺបែបគាត់ចាក់ខាងស្អីនឹងតិចតបានក្ដឿងហើយសម្រាប់បច្ចេកផ្ទះថ្មយីឲ្យមានដល់ផ្ទះឈើយើងដូចប្រកាសគណីកោគណីកាប្រកាសលៀកឆ្នាំក៏បានផ្ទះថ្មដូចគេតែពេលគាត់ហើយបានផ្ទះថ្មឲ្យគ្រប់ទៅនៅយូរអត់គ្រប់ទេដោយតាវាប្រហែលកង់មួយតែប្រហែលកង់មួយក៏ធាក់កំសក់ដើមបាក់យើហូបយើបានកង់ក៏ប្រហែលធាក់ទុកទទួលទុកកខែទៅលុកនៅផ្សារពីបងណារបស់យើវាលើនោះបើបានកង់ហើយស្រាប់តែចេញអាសាយ៉ាងនេះឲ្យរៀបចាក់កង់ដូចបាក់យើហូបយើទៅតាន់គេសក់ទៅយកកន្លែងហោះទៅលុកបានមើលអស់ប្រហែលកតោអាសាយ៉ាងបែបលឿនជាងកង់បន្តិចបានកតោអាសាយ៉ាងហើយស្រាប់តែចេញអាសរោមកយើឲ្យរៀបជាអាសាយ៉ាងយើដូចសោទៅមុខចេញកន្លែងខ្មៅប្រហែលអាសរោបែបលឿនជាងហ្នឹងបន្តិចបានអាសរោឲ្យទុកទៅនៅយូរញោមអរមកជូនគ្រប់គ្នាឯងមើលទៅវែងពេកហើយមហាតែកញ្ញាដាច់ឆ្លើយមកអស់ទេសុំឆ្លើយໃດមិនចោះទុកមួយចំក្រោយឲ្យមហាកាសមហាតែបាទទៀតញោមឲ្យមហាកាសមជួយបិញញោមញាតិអាស្រីធះថាផងក៏ទុកក្បាលមីក្រូឲ្យកណាស្អែកដល់ចោះផងសុំនិមន្តទទួលសាធុសាធុសាធុណាគឺញោមទុកបោសាមកដែរបងពូនឹងបច្ច័យអរមសាធុអបគុណច្រើនចំពោះព្រះមហាអនន្តបូនដែលបានបកស្រាយរីសង្គីសក្តីតាំងអំពីទី1រហូតមកដល់ទី4ហើយមិនទាន់ចាប់ទី5ហុកភ្លេចទី1អស់នៅញោមភ្លេចអស់នៅប្រហែលជាភ្លេចអស់ហើយណាគឺទី5ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគណៈទី5នោះគឺកាលកតាណាបេតាណាអនុប្រទេសសាមីមានន័យថាសេចក្តីសង្ឃឹមរបស់កូនចៅប្រុសស្រីទាំងឡាយទោះបីជាគាត់គិតថាគាត់មិនបានធ្វើកូនចៅមិនអាចធ្វើដូចផ្ទាល់ក៏ប៉ុន្តែគាត់គិតថាកូនគាត់ដែលគាត់បង្កើតហើយគាត់ចិញ្ចឹមហើយដល់ល្អទ្រព្យសម្បត្តិដែលគាត់មានបកុលឲ្យកូនទោះបីជាគាត់ស្លាប់ទៅមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំបីឆ្នាំរហូតដល់4 10ឆ្នាំក៏ពុកម្ដាយតែសង្ឃឹមថាយ៉ាងហោចណាស់ក៏កូននឹងឯងធ្វើផលទទួលនៅកងការមហាកុសលនឹងឯងជួយចំពោះទៅដល់លោកអ្នកផងដែរនឹងអ្វីតបតែមិនបានដឹងជាធម្មតាដូចជាតាមប្រវេនេះនៅក្នុងប្រពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជានៅក្នុងពរិជាណាចក្រកម្ពុជាយើងតែតែធ្វើជាប្រចាំនឹងរាល់រដូវចូលឆ្នាំរាល់រដូវកាត់កន្ទជុំកាន់លើកពីនេះទៅទៀតនៅកូនចៅប្រុសស្រីនឹងឯងធ្វើជារៀងរាល់ថ្ងៃមានការរាប់បាតដាក់បាតជាមួយប្រកបប្រកិនចង្ហាន់ចំពោះប្រសង់ទីដើមណានឹងគឺគោលបំណងកងមកថ្នាក់របស់ឪពុកម្ដាយតែពេលស្លាប់ទៅក៏ប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងមកយើងតែជាកូនតែជាចៅដូចតែព្រះមហាអនន្តបានបកស្រាយអញ្ចឹងឪពុកម្ដាយនឹងឯងមិនមែនសង្ឃឹមថាចុងក្រោយនោះទេគាត់ចង់ឃើញកូនគាត់តាំងពីទី1រហូតដល់ទី4ទាំងផ្នែករបស់គាត់នឹងឯងអាចមើលឃើញហើយអញ្ចឹងហើយបានជាលោកពងថាគួរបបីធ្វើប៉ុនតាន់ខែភ្លឺឬក៏ថាធ្វើប៉ុនធ្វើកសាធ្វើសេចក្តីល្អជាដើមនឹងឯងជាមួយឪពុកម្ដាយនឹងឯងពេលដែលគាត់នៅរស់ដូចជានៅក្នុងសេចក្តីកំណាមួយលោកពោថាធ្វើបន់តន់ខែភ្លឺកុំចាំឪពុកម្ដាយឈឺស្លាប់មរណាទើបនាំកូនផងមកពេលណានឹកដល់រូបតាអាត្មាគាត់
ca quát lưu chỉ vật mình miền mót tê tai sạc ca quát lưu chỉ vật mình miền mót nữa thu hút con toàn khai thứ công chắc và cùng một đại chứ sạc mở nà tự đoan con ôn một bê đá nực đo rụt ta ạc mà quát thu con đồng chế hào khai ngỏng đất ca nơi miền chỉ vật mình miền mót tê tai sạc tư tự nực quát do thiên từ quát thật đây ông sẽ đạp lưu à, cái nét bố bắt sẵn trời bởi lúc kia do thiên ông sẽ đạp của sông sâu thoa nhưng mà sẽ cài sông môn chữ đáng sẽ đạp bàn hát sẽ đạp bàn hát nhớ rồi cho hai đây vô từ quát trời bác thiên nơi quát nó tự nhiên vô phát bọn chân ta tháo ông nay được có câu năng tục ấy chân phê dù phê trên đường tiếng mà giờ tử vô tự bàn sẽ đạp thua nà cái đấy hồi mai ơi nơi sau mà mà nơi sau là bằng tên hơi bị đạt được nó có bị bắt chết tiếp luôn còn ai ra mà tổng được bắt chết cái cho mà bỏ được tiếp rồi là lâu sau cao là lâu mới bây giờ cao bị đau xè xè lên ná à lâu lên sẽ được đấy sẽ được lòng lòng thmó nó mới thêm một cái đây từ tiên đó mà đừng cho à nhá chân hai con để tha con trai pro sấy này miếng nổ cốc mà đai từ tiên sẽ lai năng ai cua đọc bay a của ba thay là xa cung cơn tiên trình trong con ai là o cái đâu chưa bọc cô sẽ lai nơi cũng nơi giờ bọc luôn ở bên từ muối giang na luôn ai nhưng ai cua đọc bay thằng a của ba thay là xa trình trong đường miếng đào cái đào những cộng đồng không được đây nữa tại sao tôi ở phục một ai chẳng ai sử lãnh cô trai pro xây những ai chẳng cây lên ta ở phía cao vòng lúc chẳng hãy bàn chân là không còn nạc hối được bồn chạy tiếp cùng mái tàn tay qua chạp hàm trọng cơ của phàm trọng một bá để ta đồn rô tam bạc xa cùng rong công chạp chân bị tầy về trong tình lê vai chư khăn chật mai cai tăng trọng tài phây mình tâm chẳng ai chết một bầy nực hơi cài cồn sống sòng khà phê ai cồn cạc mơ chi tử lúa mai tháp chỉnh chua sọc cài da bầy bòn nạc lòn bình hạt hà mê ta prai chiêm chỉ tật đọc phê ai cồn chư mai đã xa bầy tục ao ra để chất smog cồn chư mai mốc thây slang ốc mình sầm ràn sọc vò vò phật phê ai cồn chia mai sợ bài chất mai mà nai miên tỉnh nức phía ngay bằng tay chất vô vấp và lập được cồn vô bình phiền ông cứ có cơ cao chờ đào từ tam đồng nào mai chi diêm con bằng hát cồn đau mình tiền phong niêm chữ cru ở đòn cày chung nôm hộp chọc xưa đầm đắp chùm nét chết sắp ở chạm ngay sầm đây phía xa mía là diệt lây cồn cồn sòng xài cây ngặt cừu cồn chết mùi lúc mai o mà đón ướt prap nẹp phong bằng chạm du mai lưới là bạc mình kịch cứu bật thu còn bạc để tỏa cồn còn thôn mình cách bài riêng rừng còn khoan tỏ tân an chỉ đôn mai khăn on chất múc sở tồn vì con rủi kịch là nạc trời về đài con tục mai tục phong về con mua mòn mai tụng chi con cro lòng bạc mai đồng nghi cực kia mai kịch con bỏ sầy về đài con sốc mai sốc phong đôi mai bàn xôn xôn bằng nào đôi bàn cây tức tí và đà áo rư đôi bàn sầu sắc xù kìa còn khôi đã trọc nông thun không vì cung thì sọc sọc xài sốc mai đâm và cắp ta còn khóc tại mai sẵn đọc sọc bọc bọc này mai cứ chỉ bèo là bọc con chỉ có bọn chỉ vật chân bọc xây mai miên cung thôn hùa bơ xây cùng miên là nà miên cung sma mai là sông hà nô mô tẹn ni ca vì sai chỉ đi xa xưa chỉ muốn làm pre hàng năm làm pi sợ tăng tập được đạo đưa cơ phải sâu miên phẩm mang phẩm nét song cua đào pi vì liên năng được chấp được non sợ tăng tập được đạo chân hai sông mà ra từ đi đào pre nước cả thầy tăng buôn mê ta sâu bắp pre sợ tăng tập được đạo năng ai đại ban trắc trắc kri kri tự long
ខ្ញុំ
cô màu về bên đất đây nó mình vô thì mà hát cả lá cho bọn chơi nhẹ cho bà bán trực công bà bán sọt bà kết bà bán trông trúc bà lấy hát bà bán lên lên cả đây mà cô trên từ mấy áo thì sắp là không mà hát cả lá cô nên bị nòn luôn co mà hát tiếp rơi thì bị hát cả lá kia đây mà sắp là nó hát và dùng các hai tô chăm chẳng hạn mà thấy sắc quá to mà thân thì bây mai thì nó ở tôi có kê tới lúc chăn mình đó ông phát lúc trô trô căn mình ấy là khơi có kê mình tới lúc phạt mình toán mình tất tắt lúc ạp chăn ạp chăn lúc mình mất chăn cho đó ấy đẹp sọt ấy dân thì nó rương lúc sọt ở nó nhộn phán tâm cầm nào tâm tôn tư tướng bạch lúc ạp chật rương ấy và mình chăn trong tay mà hôn tay mình chăn và xong kê khắc nên chăn chê tập ổ hay nhuông thái quân ấy được rồi ngay ngay sớt từ bầu hoặc là học bình ngay sớt hoặc là liền rồi tập tập trái chăn trong bàn ổ chú được dễ đàn chơi được vọt cả từ rốt và sớt ổ chú không bình ngay sớt lại bàn từ sớt lọn nói ổ chú luôn quá á chê chăn cái ngay sớt nhuông ngay sớt mà nét mà sạc mà nét mà sạc mà ông phun co trong phun mà rồi bì rồi sạc mà không bình ngay sớt rồi tập trái chăn bàn rồi ta xoay đặt tất trái sơ đêm trong bàn dùng pháp là thắng bàn xoay tùm nó ổ phết và nó cho ta ở trong ngày sợ thì mấy lúc chàng là cao với nhuông học ngày sợ học thì ngày sợ và lúc chàng cao tay bởi nhuông chưa sát tới học ngày sợ nữa học ngày con luôn tặng mà sát học vì sát học rồi xong học ông mà phê ông chàng sợ bài à hà đã sợ bài ấy tôi thật hai con tôi chàng trông chàng mà phê sang sai sắp sát rốt rồi rồi tất cả bây chẳng chạy mà ông hình ảnh bây quân thăng hơi bây dễ bị sát bị sông hình ảnh dân dô học một phê to và bây nghe dô phát và kê năng bây gọi anh camera màu xài phê cho ông hát từ lúc chăn đó dô kiểm tất tình tôn lúc chất lúc đó nghe dô là học tình ruồn hơi lúc chăn phát tê ốc trên nét sông của mát không cả chăn ôi từ chăn mà ốc dịp dô không phải mà hôn mà chăn ba trên một chăn nè em luôn chăn mà chăn tê tự kê mà trơ mối mối tiếp được trà chăn qua của ngài chớ tự kê mà trơ không hát tập tạ pi bay ở pi hà đó quanh nhà giờ tay giờ nè tự kê trơ còn áo hát tập tạ lúc phải chết hát còn áo qua khóc mình đang còn áo mình luôn dương nè tự kê cái còn áo mà khóc ba là con nó nhiệt nhôm trơ thật trơ lư còn áo rồi còn thật ừ hỏi hai chạy tóc anh chẳng ta hỏi còn ao tới ừ và khóc nhung tới bởi cái lưu mà là khóc máu qua nằm tăng chấm luôn quá hả nắng chung một phần nằm bằng ao thì còn là ở hai ôi lực cư ôi cầm lá thì chưa chạy tí chung một phần ao và khóc cô rã được lưu tập lưu tập khóc tới ở chá thì bởi bó bởi bó bởi sao lưu ích con tá lưu lực nông của phi thì ca phải chết nằm phải to thăng thăng thê còn cả hai khắp lực cư cầm lá à thôi chia nhiệt ở và xong căn ca cái nhiệt độ cho nó chắc cho không ca ăn chung một hát còn ao là không nhiệt độ lên cả hai chạy tốc hơi cùng đã liên một tích rất thấp mà mức một tích hết còn ao cay một tích máu chung một thằng còn ao phân sầm khác cứ còn ao có học được ao cay là nó là cay lên cay và lúc được quạt nhiệt độ nó tì bảy tì buôn tì vô viết mà lúc sau viết tê để chan hay cả sau viết tê tê mà lúc vừa kế tục và xong hai chan ba tê và a và kê và chạm ba tê để chạm và kê và chạm ba còn ở đường mà nút còn là và kê này nhật nhôm sau này phép tê để chạm và kê có ông công là không phê ba lời này trong lấy công ra có ông phê khai sắp xoa văn thì bốc mốn thì phê thêm một vài quẹt có ông chạm nhật nhôm tê và a và kê và chạm ba mà nút và kê và chạm ba tê để chạm và kê và chạm ba to tư kỳ văn ăn còn ăn bị khóc cay ghê nửa biếc cay gắt và đẹp con thê nửa biếc và đắt con là hà tê bị khóc từ tu đòi cái ứ và khóc đại cho mình cài từ tu đòi cái vô như chừng hàng tây để tiếp vô nó và kế tôi chờ hai cho đàn chất vô cài nó từ tu được to rồi chỉ từ tu chừng hàng vô lực hàng lực càng chừng hàng hết rồi ở bộ kho hàng tây từ tu là nó ai khác từ tu đòi cài hàng càng lắc nên đây là lắc chứ và khóc đại cho đòi cài ở nhôm như chừng hàng hết hàng con là lúc lắc tay là chọn cái con này nhốt lên nó không hát cả ăn lúc ở chọn cái chua hàng ăn từ tu táo và khóc đại cho đòi cài chẳng khi muối ở kho đánh hai trăm và lọ lừa rồi thì bây nhiêu thật là không hát cả ăn thì bây đừng ao là có thì cuốn chứng chứ mình lúc đẹp và kề
ที่ปางที่เข้าประตูรายกายที่เราเข้าไปจอดรายกายปรางนั้นเต้าเอาจะไปเก็บเต้าต่างปางนั้นชั่วโมงต่อเต้าปางป้องปางอันดีซองที่เข้าชั้นต่อปางป้องปางอันดีซองเอาหยิบโยมหยิบโยมมันมีโต๊ะมันมีอะไรมันมีเต้าโต๊ะไอเดียไอปางนั้นของปางก็สำหรับไอโยมมันหลุดปางพวกดีไซน์แต่ยังมันอาจเจอปางนะหนึ่งปางปางข้างนอกไปใจเป็นปูนมีใจเหมือนกระดึงสบองสบายสังกัดสารกระดึงเสียดเดียบันอาเป็นทางกันอาไปตัดนุ่มจุดในเซนาตนะปัจจัยก็สลาชักไปเจอจะได้กินเลี้ยนในเพศจะแจกปัจจัยทำสเตอร์กายรูปกลัวน้ำใจจะปีกรงมากรงปีปัจจัยตีมุ้ยสปองสไปไตจีบอ้าแต่ใจแหละปัจจัยปัจจัยตีปอยเซนาตนะปัจจัยก็สลาพระวิเชียรเกตตั้งกายเอชักตลอดเจอปากสักจะได้จานปากสับเปรชนาปากเปย์จะได้ปัจจัยตีมวยนั้นปัจจัยตีไว้เอาชั่วตับเปียให้แรกบ่อยหกกัดจะกรองตีมวยแล้วก็ออกนักเรียนโยมไปเกิดไปเติมทำอังกับปังทำการใหม่ใหม่ดีทีพรุ่งโลกอัปปังช่างกันล้อของกงต่อโลกน่าได้ช่างก็ระยงก็เป็นขอบมวยอุปไลมันช่างได้ไปโลกาสอบช่างจานสุปรีจานสักชัดมุกสไปเจิงจึงโบสปองโยมเอาปลาปลาตายคลุนไอ้ฮาตะเปียแหละบ่อทกแล้วก็ปลาปลาตายคลุนโยมมันไปประเทศเกิดฮาตะปาเปประเทศละมัดละมอมซ้ำละมอมโยมตัดโดยเจอจานจังโยมโยมเอาขึ้นประเทศก็ลงอาโยมเอาตัดจึงฮันชันตามเป็นโลกนาเป็นชันจานโลกชันจึงฮันสำคัญเอาแต่จึงฮันนั่นเป็นเรื่องอ่ะเรียนตรงเด็กความใจเป็นใจหมักกรองเทียบกรองเป็นใจตีปีคือปัญญาอัปปัจจัยจึงอ้างปัญญาไปตั้งมุ่งจุดไหนใจสัตว์ใจเชื้อบนไอ้จุดอาบอกไอ้ตั้งกี่เรียนในเพศจิตเจ้าปัจจัยทำสิ่งเกิดใจรู้ตบโกกายสกอตตั้งมุ่งขาดตาลิจตามยุ่งยมมาปกเกลือมจังระบอกออกนั้นหายทั้งไม่ทักไปกักเบิร์ดโผล่เมียนไอ้ท่าปอกไอ้เล็บกับน้องกับพุงกอตื่นทางตื่นนักเตะตะปันอังปังขาดอังปังมันไม่หยุดก็ทบอังปังนั้นลูกช้างมามักตาจะไปเยอะปีมักตาจะไปเยอะใบมักตาจะไปเยอะตะตุกละโอ้จังเย็บโยมในตะกี้นักโต๊ะเอาตุกไปลูกจังลูกมาตามตั้งเล็กกัดนักช้างแต่ทางเต้ามาจับร้องตะตุกตะกัดจังปัจจัยตั้งตัวนักเย็บโยมอาโยนักมังอังในกาตะกี้เอาเดินเอโยมหยุดเย็นหันกล้าวเย็บโยมสตาร์ทตอนหันเอสมอานโมตนีสาธุพระอุปัลัยยิตโยพุทธบริษัทพระอุปัลัยมิสังจะเอาตามพระเถรก็บังตาต่อพระสลายเวทเยติโตหรือพระวินัยนั้นตุตุยทัดชักบ้างมองแต่ยิตโยบุจังตุสตาหนึ่งวันพระอุปัลัยโมกเรียนโมเติโตเรียนบกเกนนะแต่ยิตโยชักบ้างเลยโยก็ทำมาตอนสบายได้เหรอไงก็มาเที่ยวมาไปอุปเลยนึกมาไปเรียนนั่งไปกินยังนาเชื่อยังไม่เติร์ฮาตัดบ้าคือทำเปล่าอุปเลยนึกปอสายกับนางว่าหยิบโยมตึงวิ่งติดเพื่อนคนเซนเซนนึกประกาศเชียร์จัดใจเติร์นตรมเติร์นรอชาให้ไอเชียร์ไปแซงนึกคือโลกเนี่ยไอเชียร์ติดเลือดแบบได้สมัยตามเตี้ยเนี่ยจากคนไทยแน่นึกไอ้กอดลื้อกับนั่งกอดสตาร์ฟานกับนั่งยุลกับนั่งนั่งกอดสับทมอย่างเงี้ยทัดไงใส่ทัดมาไอ้บองโปรตอนนั่งไอ้โจลกับตีกับกอดตีกับตีนเต็มมีประมาณนึงนั่งเพื่อเอาตรำเตยติดตามเปรียบหนึ่งดังเป็นบานขอจราบนั่นนั่งคือเพื่อติดตามเปรียบหนึ่งตั้งบานขอจราบไอ้เล่านึกสำรู้นึกมันตอนอ่อนเต็มเนื้อติดงอติดเตี้ยติดซาเตยเปรียบไปเลยนึกกูไก่ชลายนั่งเช้าตั้งเช้าแต่ไปรู้เราไปรู้ตั้งเช้าแต่นับคือสมรู้จำโยมาสาสูแต่ต้องเรื่องปกเกณฑ์เช้าเตี้ยเปล่าเปล่าเลยปวดทางยึดโยมปวดตะบอริสานนั่งเชิญที่นะเชิญกันไล่เนี่ยกันไล่คลาดก็ปกเกณฑ์ให้นั่งให้ความแต่ปกเกณฑ์ให้ก็ใจเนี่ยเซ็งออกปากนักปานเลยนักท่าเขาโดนเตี้ยใจที่นี่เตี้ยนั่งเตี้ยใจก็ได้สไลเอาก็ได้ไอ้ประเกณฑ์ไอ้เตี้ยไอ้การไอ้เตี้ยมันบ้องที่ประเกณฑ์โลกให้นั่นไอ้การจังก็จอดประเกณฑ์เตี้ยข้อให้น่ะจังน้องกับน้าน้องจองเอาเปล่าเปล่าเลยเปล่าน้องบอกสายกันแทนแต่เตี้ยน้องจะมาหนึ่งตา
ca đây bậc kênh hơi đừng ai phát bôn mà đoàn tiết đừng ai ta dàng nà rước có thả ca tách bậc kênh đừng ai thua bậc kênh bên dàng nà nó miên sạch này dàng nà preo bà lầy sâu đi xa chân đi Chạc sát vật chân năng à hàng sọt thoa mà hà ca sạch bào Tạp bà xong bệ ca đô bì ruột rực đông tuông chất ở bọc nhiệt nhôm Cầm phùng cái sạch nâng cư bà xong bệ ca bẹt cạc sọc nhiều mươi chọc và ông đô xong cái đấy cho mùi cạc sọc nguyên xa vẹt ai miên xâm nàng kê xa rạch bóp và ọt mô cơ liên tờ ọt bẹt bà rạch nộp viên thuyên chặt chanh cô chia sọc cô chia tức lên mà chết đi và đá và đào mà ao chết đau nơi chăm bẹt cạc sọc bọn trả ngạc cạc sọc nít cho tôi với nhôm thoại cũng xong bọn bị cạc sọc bọn trả chiên kê nhàn sát na ở đường rương tàu xa cắt sóc chừng kia giờ này kẹt bay pan và trai bị đắp kho cùng bay mơ buồn quan và thon mà khám mà đo ngày nay nên cắt sóc chừng này kẹt hà lời cắt sóc chừng này nên vô cùng ru tám chừng kia giờ này bay trong cùng phật khai đấy mới tới bảo ta cùng phật khai nên chân khai tật khai phượng ở nhiệt nhiều mấy miền là na nơi sập đòn cùng phật khai để cắt sóc ở lỡ xua thật đại thực kê nhôm khác sân năm chặt bẻ lọt lưu bậc kia chừng hàm lục hái stay out vì anh được chặt chừng hàm lục chẳng bậc kia lục hái cùng cái nó bằng ba cái bắt tay bậc kia anh ấn vô cho lòng cái nhôm mình còn trăm trời thì hai cái tay bậc kia mình mới trăm cái đường căng nó tay bậc kia đi ở lớn mấy nhôm bàn sát vì đứa ca bậc kia cần trăm ở trời mình còn lên cái nó là gì với cực lệch ở hai một ngày nhóm mình này thành toàn lệch chẳng mình toàn lệch to một thịt và to thì tiết và kế ban trời hai rồi con và kế trời hai chẳng phải dùng con tầm mau cán mình tạc kì à tạc và kế mình thì dùng khắc chị yên chẳng và xong hai mắt ai lương chui và khắc chui còn cơ ấy chẳng tạm hiên đi tê và khắc tạc và kế chừng ấy có khắc và cơ đất và kế sạc mày mất tạch bởi kênh xa mấy cơ lô phai chăng ta là hai tạch bởi kênh viên phạm phi chừng mơ chẳng mơ mà rõ phẩm phơ nâng phạm phi bởi ca nâng ta ưu viên ưu lương tạch tờ xa ca càng học tìm vui vì khóc tay cho tôi chẳng hạn nhiệt nhu hói phá đồ thết xa mày bác miên nhũng xa ra tờ tờ tôi chẳng hạn chế vì khóc tờ tôi lại một tờ phạm khác đôi tờ chế vì khóc nấy bác vì khóc tờ xây tao ác tờ xa là căng chị ác tờ xa là bị bác tờ nên tại cái tiền này tôi giật má còn một tiền họ mà tiền họ mắm ra tôi giật mắm được bọc chỉ bị khóc với tôi từ tôi chẳng hạn nhớ sao từ tôi chúng ta mang chát đô thê tôi chỉ bị khóc này nên chẳng hạn nó tại cái tiền lúc luôn ai cái chăn bán cạp sau cái chăn bán là non cái chăn bán ông na cái đó ôi tôi bị khóc mà ai chăn chẳng hạn đang tiên bán vì tôi chẳng hạn nó tại cái tiền nên đây là sai nó cần bán cơ kênh chắc phải chăm tham án vô cơ tự kênh giả mày chẳng hả nhộn nên tìm mùi sạp toàn á và nên tìm mùi nóng sạp hay là biết cái nhộn bạch của ông thì vừa lên bên bị khóc nạ đâu thế đây lên bên đâu ấy ăn ở sau là cán ấp nhét đâu bị khóc mà xây đi còn ôm một nước thăm mà đá ôm chai nhiệt nhớ ai nguyên mà đòn mà cà nè ở lưu lương tì pi bị khóc ở tôi chẳng hả hả thương ra là nạc cà lúc từ tôi chẳng hạn sao từ tôi chẳng hạn cái nhiệt chốn còn ba chăng lúc để sạc những chú ba chân mà chăng ấy còn đây chẳng hạn những lúc để nơi lúc ngày chăng bàn thì tụi tôi họ đôi bị khóc có lúc từ tôi chẳng hạn cái nhồi từ tôi hãy khai tôi lúc cho chắc chốt cuốn hãy cho sụt cột bạc rồi từ lúc sụt cột bạc chẳng hạn đó là khá bị khóc ở đây để nơi lúc đó là ai chăng chẳng hạn bàn thì lúc làm từ tôi chẳng hạn hãy phơi ra là nạc cá lúc học bị chôn tới thêm thêm chẳng hạn nó tay của tiền tài tìm phê được gì sạp toàn đấy sạp toàn đấy được gì toàn này hót toàn nó tích chương là toàn được nó tìm phê nó dùng tìm phê lúc từ tôi hãy cho sạc xa được tì ông khác lúc từ tôi chẳng hạn nhiệt nhuồn màu xong là tiền chắc tay từ với tàn phấn cùng lòng các đo quát mật thương những cuộc dù dũ đôi khai chạy vào phép rồi thì cho sạc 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 đi cho sạc sạc lúc bác sạc sạc chỉ vô cháu căn vô sạc sạc là tây lạc bằng một cuộc và thọt và sống chẳng hắn tục cháu tạc ra tây lúc nhà thương
ngay là bậc cây ông kia vô bậc con tờ hoa qua cái đấy hành tại bậc kia ông nga hết ông đứng lẽ hành vi của quốc sát na từ chỗ sát na bậc cây chừng hành nó chăn mình bàn thì tại bậc kia thì bồ ngã nó nhổ thì bảy tại bậc kia thì bảy tại bậc kia thì buồn tại bậc kia thì buồn lúc mang từ tôi chừng hành từ tôi chừng hành thì nhiệt vô mà chẳng hết lúc từ tôi chừng hành hết lúc lạc bóng ao đó là lúc của sang tan lạc bóng ao đó là lúc của sang tan lạc bóng ao bị khâu lạc bóng ao sang ao bị khâu từ kia để lạc bóng ao sang mà nề lạc bóng ao nhiệt nhôm chứ cả họ được nhôm các loại mình chơi được qua được cả cha được dây các mình chơi được qua một cách mà xong miền trên miền đông miền trắng rứa là con thiên sĩ che ấy lúc có tập trung nhiệt nhồm từ chưa được rùa cha đấy cả nát cam và ca từ qua tới lúc miền tây miền soi chân tới nơi khơi nhà nhôm con miền của bà ca đã không quá mới nhôm chơi bị xa tái bị xa score đặt trên mà sập nhôm bị xa và nhôm bị xa được ao hay cái và nhôm nâng bị xa lúc chăn là bọn nâng mặt bàn thì tại sao lúc bằng lép bóng mà ở nhiệt nhồm này bởi trong là lúc chăn tán vô một mình chọc máu một mình chèn tới bờ kia lúc mình cả nát xong bờ kia là bờ ông vậy kia là bờ ông với là bao nhiêu cây chơi là bao xong với lúc ai chăn bàn vậy nhỉ nên là đấy lúc ai ấy là anh mình bàn không chắc bờ kia là lúc với ta là bao nhiêu cả đây với họ cái nhôm ở ta thì còn chắc bờ kia tới bờ nhôm anh bờ kia bên tế lúc ban ao mình nhiệt nhôm nói nhiệt nhôm tục cháo hay cháo lúc ai ấy chăn rồi đâu chăn là bao nhiêu với nhật bàn thì tại bờ kia là ti của nào hay bàn của nào nhỉ bạn buồn này mùi tiết lục lạc bóng cháu bạch ở lại lạc bóng nó là nó luôn lô cùng nất lô luôn ai chăn chăn nó rồi nó chú phải chọc chăn tăng chất kích luôn ai phải chọc chăn chẳng hạn nó tao chọc cái bác tới tờ rồi bác tới chẳng hạn nó cổ cho vô một con cho tờ này chắc chay này là tới ở dưới dưới bài tên học theo học tầm lãng nất mà chọc chăn chẳng hạn năng vĩnh nên con mặt bạc là ông bạch bạc kênh chừng mạch nớ nét bạc tí là tâm biết bằng cái lục lâm luôn ai lục tâm khuôn ai nó nhục nó cứ lục lạc bóng cho cách ở lại con cách của lục mình con cách ở lại thế phá nhiệt nhốm à nó nơi cái chăn mà từ lục phá ra bớt nhôm chui vô chẳng hạn từ tốt ở thoa là lượt có nhôm vô từ tốt là lượt có tốt có lọc cho mạch bà kê nè ôi tập bàn bà kê hai lục phá ăn từ tốt khóc xa mát chăn tăng xa nó cũng ôi tập kê là nghề chứ nói ngồi tiếng cháu chọc cả đau bị lục nhôm bậc kiên chẳng hạn lúc tục và hết chào nó bị chọn với cả đài chào nó chào nghe tên chứ mà nuốt cái đấy chỉ sát kê để cha cái đấy áo tên phải chọn nó cả đài hoặc phải chào chào đắc không phê đi sống tới từ lưu lưu chọn cả đài từ lúc mà bàn áo tục cây ăn và hết chà còn phơi tử còn phơi tử đó nhôm rất tới phục vệ phục vãn cả tên chạp tan bị chà lên một vết mặt cơ tục với cả bọn nó tại cả kê nói cô chà với cả đài cả bạc ấy nhôm tới cả kê lúc xa mày chẳng nói nhộn là tôi phải kê lục sạc mày rưu tốt cái khmer khoa cô chơi nhịp nhộn tôi ta cái khmer mặt đắng mà chọc quốc ban chê mà xin tới khmer mặt đắng nói nhộn thế từ bệnh vì tay khmer của bệnh nhé à ôi chẳng hạn lục cái công thương chắc vô một quýnh tục bình lục ạc chẳng hạn lấy vợ nhu phải kê mở con mắt tay phải kê là bàn của má bàn của mùi là của mùi nơi cùng từ mắt mê bổng tơ nhộn bệnh mà chẳng nói trong thời thì mỗi cứ bị khóc đại tử tuôn bởi kê hái lốt pro phết bì bò rắc tới sạc trầy thì bí tử tuôn bởi kê hái lốt cho cánh sạc na đặc tầy ớ thơ mẹ là ngạc cả học bởi chân là hai đó thì bây nốt lốt cho cánh sạc na đặc tầy lốt cho cánh sạc na đặc tầy thì buôn lốt bàn lạc bóng ao đó là nốt của sàn bàn là thì bán lúc lạc tách ở lại chọc chăn luôn ai đi của mối lúc thực tuôn bậc kê hái rồi con hát trao chọc và đàn vô tư bạn của mùi bác mà chẳng nói cho coi các sọc của quên à, cục và lấy click và chọc trâu là hốt mình chọc xua thế nhưng chắc bạn của mùi cho bẹt mùi ấy cho bậc cánh như nhộn bậc cánh nó tách bậc kê cái nhộn ai căng ai thất ai cứ lớp chứ còn ở cùng cơ cùng vai chẳng hạn nó tan cùng ao nó vô chặt bị thay nâng cơ cùng ao vô chờ lo mà tê miên căn và kê lô thay miên căn vô thoát
ประการเป็นเงียนการตาเพียงไอเดสไรประการตาแปลลูกอัฐามเป็นสมัยแปลแปลมุกเลียนตอเปลี่ยนปีเนี่ยนะเปลี่ยนสไรมากระตุ้นเปลี่ยนอะไรมากระตุ้นมาเป็นแปลมุกเลียนไอเราเคยประเพรักโอนอ๋อโลกก็ส่งการเปลี่ยนอะไรมาบิ้งมดตัวว่าการนักแปลสไรพบมดมาเก็บเปลี่ยนอะไรเติมกระตุ้นอ่านเงินทีโอเจอสมัยเออยมทำเงียนการตาตีไอ้คนเจ็ดการมันบาปไปกว่าบาปในโลกของคนติดการไอ้ยืนจะใช้ติดการเพื่อไอ้อาคนคนการบาปโยมาการบาปจึงมีอาถรรพ์ไอ้นั่นมันเติมเต็มแต่บาปตกเจ้าบาปจึงทำเวคงจะรอโยมเพราะเกี่ยวกับเล่ย์โยกับเล่ย์ตาการครูไอ้กับบ้านโยมครูไอ้กับบ้านโยต้องเต็มโลกกับบาปอับก่อเข้าไปเต็มนะโยมหลับตัวไหมเราจำตะเคียนพระหารายกาศอบหนึ่งมนต์บอกเป็นมัดแท้ต่อยสกเรอะตะโครสมอะตะโมตะนีสาธุตะลาเซพระอุปเลยตามเปิดพระอุปเลยนั้นชลาครบไปก็ประกาศเคลื่อนรอบก็ต่อไปเคลื่อนรอบนั้นจะกระพักควักนั่นไงจำตะเคียนท่ากาบอกสายเตะเติมกาใต้อ้อมตะเคียนหรือก็อ้อมหรือกาตะเคียนใต้หรือก็มันใต้ก็หยิบโยเชียบเมนเตนไงเฉพาะนั่นยุ่งนั่นไงบุธามเฉพาะที่อัตเตได้ถึงช่วงกันนาธรรมาจุดเรียกทางดาวจังไอ้นิมนต์พระอุปเลยเมาตื่นวัดกบาลตื่นนากบาลได้นั่นไงตัดสะเพิ่มเนี่ยมวยเนี่ยมวยเมาอัตอุปเลยนั้นนั่งบทเรียนบทคาเจตโต้ในครองกาบทเพลนั่งจังคือเคยท่าพระอุปเลยในบางชลาในครองพระวินัยในไอ้ก็เคยท่าชราหายกูจะตีชราตาหนึ่งยึดโยมพุทธบริษัทในขนมเดือดเรียกอ่างนี่ไอ้จังยึดโยมพุทธบริษัทคนนั้นในขนมเปรียวในนั้นก็เคยทานลูกมันจะนั่งพูดในเจ็บเปรียวปะเลยนั่งฟังชราลงชราเนี่ยให้ขนมประกาศนาทมาเพื่อความในจังผมปิ้งจังตายดังเตจเจตเตอร์ในขนมเปรียวในเปรียวในนั้นยึดโยมพุทธบริษัทแต่ลายเปรียวในนั้นสำคัญนะในขนมประพุทธศาสนาพระสมัยสัมพุทธพระองค์ตรงตราสัมปายท้าวินโยพุทธศาสนาสักมูลังพระวินัยนั้นไอ้จิรุกุลระบบพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็อัปประสงค์อัปพระอภิธรรมนุพระพุทธศาสนาก็วินพระวินัยก็อาจจะไม่ต่างเดียวกันก็ปัญญาประสงค์มาพระวินัยตักปองตื้นเนยประสงค์นุก็พระอภิธรรมนุนุ่งประพุทธศาสนามันอายตามในบานเตนั่นคือพระวินัยนั่นไอ้จิรุกุลจิกุลละดอสำคัญชื่อจิตุลดอกมอนกาณาบอกพระวินัยนั่นไอ้เติมปักปองเติมนั่นไอ้เติมผิดโพสานนั่นนั่นบ้าสาวบ้าสกาเลยยกจิตตุดานั่นไอ้ไปดูจีนั่นผมกูรู้ก็ผมกูละนั่นไอ้เติมปานกบพอยตีผมพอเติมนั่นหลบปักเติมยานามิ่งพระศาสนาระบอบพระสมาสัมพุทธคือพระพุทธศาสนานี้ก็โดยเฉลี่ยการบอกปักปองพระวินัยตนุนุพระพุทธศาสนาตนุก็นุเติมปักปองไทยในจังคือการสังเกตุนี้สะสมแต่ตนุครองพระวินัยคือคืนท้าเวนะเตหันจังคือมีประมาณปัญญาติจอมจังทรงอารัตนีพระเมตตาเทตัมบุญปองเมตตาสุดปักนั่งพระวินัยยังกับพระกับเกรงตะวันสมานบุญเพื่อแต่นี
Oh.
đi nhiều mơi lụt đồng đồng hai cho đến rồi nhiều ra cho tình nghĩa tình chưa mà đang dừng mà chờ tê và bò nữa rồi đang chỉ được chuyện là mà giá được cổ đi cọ tê mặt tê tê mà mau tê tê còn ban ớt ban ớt rồi đây tê chừng Hô sa tử vô sa tử sa bỏ rõ tương lai Nước nông nêu bởi lý ơ cạc lý Nâng bẩn toa bẩn phê ca bó cha bởi sai chân lý Nâng rộ viên khu nhóm bà ca rõ na Atma thiếp chú mùi nâng bè hộp bẩn lây Ông phê bè bình nê nâng anh của ba chọc tơ Bè tiang bè nê cả thê tiang bố nâng anh của ba xoa chia chọc tơ A lâu được lai khu nhóm bà ca rõ na Atma thiếp Nâng trâu miên phê rẽ bằng to tại tiết Nghĩa bà phép bài mở rộng nước phê hạng nam phô mở đoàn Nâng là phê hạng nam nâng mềm tên tới cung trăm nâng lâu trọng ngừa cây Nâng này tôi bất yên bà mạng đoàn hai chọc là nâng Mẹ đặt phê hạng nam nâng đặt nhầm tầng ai thamá nâng cùi nước của phê mở đoàn hai Nhưng chẳng được nông miên bởi lý ọ càng đi Mới hạng nam phô Tuy nhiên đó tôi đọc các đời Phải hẳn nón phô nâng ai trâu Bình chênh sâu xuyên xuyên ghi cha Thuê ngô ha Nâng pháp ở nhiệt nhôn Phật tập bò thì xả đầy Đọc khi bị liên ở trâu sang xua Phật cha vì sai chỉ nghĩa là viếng Phật sở tâm là bệnh đọc Mớ biết tha Phật sở tâm là bệnh đọc Rư cô Phật sâu nâng ai Nguyên lên sẽ đầy giang ná Phật mà hà nón phô sâu vì sai chỉ nghĩa สาธุสาธุสาธุและโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัมปะกะนังจะทรงเลิกประกอบกองอัญจะนี้กรุณะนมัสการจึงปวงประชุมไปในปะไตรอังคารสิกะไรเกี่ยวแวะเจตนาในทรงระบัดบาลกายกราบไหว้ปวงปวงกะนาหลวงจักรพระองค์จิตสัตว์ทรงกราบไหว้ปวงปวงเพื่อให้ลูกตนสรบระเบียงแต่พระองค์มีประวัติเรียนปวงประทับประทานตุลิกาทรงกราบไหว้ปวงปวงเพื่อรักกันที่พระองค์ในเรื่
อาตมาตอนบางเต็งพองเอิบมุกมุ้ยที่เอาปลายก็อับลงตาไปตาแข็งติ๊กติ๊กอ่านนอนไอ้เรื่องไอ้ก่อนนอนเรื่องไอ้ก่อนนอนนอนเราแมนแมนยีแล้วเราเวนอาตมาว่าอาตมาคุยเอาจำเอาตะต้อตะบางมีโทรอาตมาตะต้องอาตมาเย็บอกปลายเป็นมาต่อไอ้จับที่อกปลายหายใจอยู่ยายดาวอกปลายที่สั่นอกปลายสิบไอ้ไม่ไม่ปิดเจ้าใจเจ้าอาซูยีบโยกกบแผลอุปเลยให้นางกบแผลกัดสอบนั่งมวยนาจับจีนโยมโยมไม่ไม่ทางกบเตรียมหมดยาอ่องเฮียนชาเลยชักชึ่งน้องซูอ่องนาจับจีนปนัดมาชาเลยบัวจับกับปีอ่องไม่ไม่มีคนแผลใดในเวรเต้แม่แม่เจ๊แม่เนาะสาธุก่อนจ้ายังเป็นนายใหญ่ใหญ่กระทักเมย์ตัดมวยเตี้ยกบอุปเลยขาดเจ๊ถ้าชานนั้นเกิดหันมหากัดซอกพอออกลูกอับชานเตี้ยจานสักทีชานแต่มหากัดซอกเอาเป็นเปลี่ยนหานอนชานจานสามสักทีไอ้ทอมมาได้โยมยิ้มก็เต๋าชานจานโคจานโคสักทีเลยมาในกัดซอกได้เมนแม่ยิ้มแต่ตัวไปเต๋าโคสักทีเต๋าโคจานดั่งจานดั่งหนึ่งสักทีนั่นยังมาโคเมนแม่ยิ้มฟังแต่อุปเลยแต่อับชานดั่งจานดั่งสักทีที่อาตมาซองใส่กระตุกอาตมาทนโอ้ยฉันเบ้มองโยมตาทอดเลยขณะนั้นนี่มันไอเด็กรันเป็นยักษ์เต็มโยมเยอะไปเส้นผมเอามันงูตัวสักเท่าวันนี้นั่งมองเมาปักในตีโยมจะนะจันเต็มเคยแต่เมื่อมุกเย้ยสบายดีเย้ยการติดตามเฟ้ตลอดยูยูเต้าอุปเลยเลยวันนี้มุนเต้าเงื้อเอาเงี้ยอะไรเงี้ยการมุกมันจู้มากโยมการเป็นบ้องยังสวย
lâu chắc ra mình dâm lời với thì đào kể nó giờ hầu nát cả ba là dâm thầm một thầy một tia đấy còn con là mau thì con thạc ở đây mà dâm một thầy tia là dâm chọc lâu dâm lâu dâm nhớ là dung bê sọc sửa bán tỏ một tay là sạp bài ca đây muốn sửa bài chữa nữa mà giúp bắt là sửa bài của tàn quỳnh chân sạp thôi ý diễn không thoa tới dương chắc chắc sửa bài không thoa nè bài thì tham bằng ngay rồi nhâm chắc sập chất ở dung bê nhé hay bằng ngay ban của ban chất đến đặt tiêu một nhà họ phần tăng bị mau tao khẽ nó quên chữa chụp à chụp bị say nô một cha tao con nó tàn bài sàn sập chụp à chân chữa đấy ồ nó phục bày nó vừa con nghĩ gì ấy chạy lại chân thức con thật sao thì bán cả là cả miệng với ao sóc ao thì đá ao tốt tê đường nhạc vừa con tao xa tao ao sóc ao thì mơ chân hai bàn nhô thì chạy tao con nhô mà nói không răng lẹn cắt phê bởi liên và miên là mấy không răng lẹn cắt lùi cắt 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 đại thì mọi lòng thì to cùng chào bỏ ra dù mà vừa bóng tao một bay thật là sóc mềm mềm nhô chân đi dư sẽ lành cùng cốt như thế xa thì con ao sóc lớn cùng bay về trái chập ram chơi sự mua được bọc đem ra đây cắt sắp để bỏ ông mình tăng mình trao xuống một nhóm bọc cạn áp đem ra nó ao chơi bị chạy đi sự kia thì sẽ cái đấy phải lấy đây cửa sổ cũng liền đây giang áp thu hành lắm can pi cửa pi màu là nó ly pi cửa pi nhiều cửa sổ mà cửa pi ba bị thon một cửa pi cửa sổ miền pi mơ một quan một thon một khăn pe hạ bị thon bốn mơ pi quan một thon một khăn sau đó tôi chở đó pi cửa pi bạn trẻ đại phèn hài cá sấu nhom và cá nan ní mà nằm tẹt là lười kẻ này à nằm tẹt của xây ở son nó to chừng tổ nó chừng tổ chân cầm mà hài cá sấu chua chở tít tẹt chân cùng xu chở xu cầm mà làm món xăm cù rồi xu chở tẹt đâu xa ấy là nằm sờ mai ní mai là nằm sờ mai phèn thì nhiều cá là nằm sờ mai phèn của ông sờ mai chọc vào kia tha nó chết pi kia tha ai bay kia tha bỏ ông nó ngàn năm xuyên vô trai từ tiên bỏ ông sầm đây đang nuôi kia tha ngàn năm xuyên vô bỏ lo pi bay kia tha nó chuyên năng vô phòng của thò bỏ cài nắp chăm nát và ngàn năm sầm đây đi yên mốc lên rồi chẳng tên của tôi ngàn năm sầm đây phía thứ hai ngàn năm sầm đây phía một lần thua phạt thầm một sự kiện gì đấy ngàn năm ban sầm đây tiếp lưa ngàn năm ban sầm đây chụp vẽ hầm nhiều mới ban chụp vẽ hầm tiếp lưa rít lần sầm đây phạt thầm một sự kiện gì đấy chẳng ca sẵn đây cũng chỉ nhận sự kia như liền cái tạc chỉ nhận sự kia như liền cái đấy đôi nhiệt nhau có sẵn đây bàn chuyện sẵn một lần phương bạc thông là sự kia như liền sẵn đây bạc thông tên sẵn kê phải chọn tròn được bạc thông và phải cùng ai bạc thông nâng ách biết chạy chẳng ai về đây bạc ông có đây là tiên tư bàn phải khai chắc ra thương vị thịt sẵn kia như liền là bạc thông kê phải ông là giác ca bạc thông hả vậy là nó một lần mà thương sự kia như liền bàn sẵn đây bạc thông nhu bàn chụp hệ là không chắc kết thật từ thương sự kia dân nghĩa tâm bây giờ toàn phê toàn người liên nên kế tổng hồi từ khởi kế bèm hà cắt sắp bèm hà ô cổ lấy bà thê ra chắc chắn được không chăng dũ đang chia giang ná kết thật nên dân tay phạt em học vì lơ tới cây lỗ ai muốn được mê chết học vì lơ bà thê ra chắc chắn được trong tổ chẳng thế kết thật học vì lơ còn khá tao tới vì dư phế chấp trễ thì còn tay có mà đoàn lưu kề mà và là nằm dân mai với ốc trễ còn tay thì dùng phương sát chọc vì lơ lá là lưu kề học nghe vô ai anh năm giờ mai lúc cung thì có phe hà lo anh năm đâu thì một phe quên học nghe chớ đó à tôi anh năm giờ mai phe thế chớ mà hà đây ca sắp xuôi chớ té hà năm té đó bàn trăm tuần năm giờ mai phe thế xong nhiệt đầy chân gió lớp bị chẹt prai nhiệt nhôm sắp được pi phe sâu mướn nhôm nhôm mai mai nhặt tiền của nhà ông ta tam xuôi nó xuôi dây dây từ sâu nó thì thế là nó nhiều từ sâu nó sốt nắng nhớ không sốt nắng hãy thầm ấy kem pi và sốt ở lâu xuôi dây dây đâu đồng tăng nơi là nhâm nghĩ chúng đó sai phản thân và thằng này chân bèn vô địch con màu tím mềm mềm vậy ở lâu đức phải thì cho kem pi và sốt miền này sẽ cái đây thả ca tròn tao tròn tròn kia lâu từ sau là thò thằng ai mình ao rắc ri không ai từ tây từ tây luôn ao sừng qua tập từ sau thằng ai mà ao được chắc số bị mầm treo xà thụ biệt thai và sau cứ tròn tròn kia mình trồng nhiều kia là to đứng hai từ sau tay ai mà nết từ sau rồi con mầm từ sau mình chắc cứ từ sau bên đây thả tròn tròn kia trong tròn kia nó cứ nơi cửa sau là thô tỉnh lại là ngày chân trong cửa na nó cứ chạm sạch đầy ba nó nhiệt nhôm việc thả cửa sau nó khi nơi là tròn tròn kia
nơi có xa là thoa tình lại. Ở trong tình án trong suốt trong đại tha tao phải sống rưu cơ sở tâm là phải đọc nâng ấy miên của màn cực phí là phải hẳn năng sống như sạch trở nên xa thuộc có bất kèm hà lý cả sắp có thể tình đàn mấy nước xua phải sống miên này dân mách nhau một cả má để mất tập phải sống miên này sẽ thấy tập đọc rõ cho khi ở đâu nó chọn tất cực phí phải sống một tiên ta phải sống tự nhiên của màn cực phí chứ nhóm của cả ná xong cháu tha miếng pram cực phí là ông mà cha xô mịt môn cực tư cái nào pram cực phí nó mới thấy pram xong mịt môn cháu mỗi phí bay buôn pram xong mịt môn triệt mỗi phí bay buôn pram nhóm thầy pháp mỗi phí bay buôn pram nhóm nó cực chết là mỗi phí bay buôn pram cả đáy gõ nó mịt pram hả chăm chọn tâm thạc không ạ pram nó mỗi phí bay buôn pram nó mới thấy pháp xong mịt sai trần liền thị sáng mang ạc khóc xong thì mong được tuôn ồ còn lấy những vương xây thì còn lấy sọc xe mới ngon còn hai chơi bởi cá còn lấy nó mà ôi chắc chắc ôi thầy lưu thầy còn lấy nó là trên chân nó có tháo ba trăm thông thầy xế nó xong đây là bay tay của bà hai nó còn nơi được chia đó còn hai có đâu được chia nước ngon cả na nó chọn tâm tiết đó là chọn chọn tâm được ngon đầy luôn mà chắc cuốn nó đôi chơi còn lấy kia tha sọc xế nè lâu trong sài gòn lưu bước được lòng chia tiệp pin với ta miên dịch đây rằng là sông ra từ nhiệt xa thuộc vào các đàn hà đây các sao con một lần và xua từ miên còn mát từ miên sẽ môi ti bay cuồng khác mềm mềm gì tay không bị năng được tiếc lớn nhưng mà cạn ná sông sáu tiệp pin thì môi ti thẹt bàn ở ti nó bàn đó ti thẹt đi cài ở đó là sang nó bàn đó sang dược thẹt đi cái mẹ nước bàn đó mạch thì mẹ nị cái ăn nước bàn đó ăn cực đại nị cái là khóc bàn đó khóc cả cạn nị cái mà ông nị cha số nị môn tự tu xa thu tự tu lại từ sau mình chân nó học mình được sửa lại tiệt đấy nè mình chân nhóm của nam chọn sửa được tiệt một vị khám tai mơ nó dừng tâm hết tệ tâm ông pi pre mình đây mình chân chọn sửa ông pi pre chúng vô pre hà nam tha tao phải sâu nước ai miên còn mang còn thoa mà khác pre hà nam sâu như sai chân liền nhóm mà đây là cắt sóc đang một cái xua mẹ nhóm vì đã mặt mai sai hai từ miên pi mơ mà còn mà thoa mà khác là nó xua tiếp sai là ta là pi mơ mà còn mà thoa mà khác sâu nghịch môn chi.